Икӗ регион хушшинче ҫыхӑнусем ҫирӗпленсе пыраҫҫӗ. Чӑваш Ен делегацийӗ Чӗмпӗр облаҫӗнче пулчӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳреве хутшӑнакансем апат-ҫимӗҫ промышленноҫӗн предприятийӗсене тата машин кӑларакан пӗрлешӳсене ҫитсе килчӗҫ. Канашлусем ирттерсе пӗр-пӗрин паха енӗсемпе паллашрӗҫ. Чӑваш Енре туса кӑларакан электротехникӑна ҫӗршывӗпех пӗлеҫҫӗ. Вӑл паха та хӑватлӑ пулнипе палӑрса тӑрать. Пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвас тесен пӗр-пӗрин ӑсталӑхӗпе вӑй-халне пӗрлештерсен аванрах. Ҫавӑнпа та Чӗмпӗрти промышленноҫ ӗҫченӗсем Чӑваш Республикинчи ӗҫтешӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса вӑй хума сӗнеҫҫӗ. Пӗрлехи ӗҫе йӗркелеме май паракан мелсенчен пӗри – икӗ регионӑн промышленноҫ кластерӗсене пӗрлештерни. Ку енӗпе малашне промышленноҫ инфраструктурине аталантарассине ытларах тимлӗх уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Чӗмпӗр облаҫӗнчи предприятисен оборудовани паркӗсем вара Шупашкарта туса кӑларакан тиев транспорчӗсемпе пуянланма пултараҫҫӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев вӑхӑтӗнче Чӑваш Енре туса илекен хӑмлапа Чӗмпӗр завочӗсене тивӗҫтересси ҫинчен те сӑмах пулчӗ. Калаҫса илтӗмӗр ҫитес вӑхӑтра вӗсем хӑйсен делегаципе пирӗн патне килӗҫ. Вара ӗнтӗ хӑмла пирки те калаҫатпӑр. Ҫӗрулми туса илес, мӗнле туса илмеллине вӗсем патне хамӑр опытпа тоже вӗсене паллаштарма тӑрӑшатпӑр. Ҫак фермерсем мӗнле аталанса пынине тата ытти те килӗштерсе ӗҫленине нимле ҫитмест. Пӗр-пӗринчен ыйтма вӑтанмалла мар паянхи кун тесе шутлатпӑр. Пӗр-пӗринчен вӗренмелли чӑнах та нумай. И паянхи кун вот сӑра заводӗсенче калаҫса татӑлтӑмӑр ӗнтӗ, вӗсем пирӗн хӑмлана тоже тӗрӗсленӗ. Эпир хӑмла нумайрах туса илсен вӗсем илме хатӗр. Ҫак пуҫару пуласлӑхра кластер йӗркелеме, ӑслӑлӑхпа тӗпчев программисене пурнӑҫа кӗртме май парӗ. Чӑваш Республикинче 250 хӑмла сортне упраса хӑварнӑ. Малашне тата 10 тӗрлӗ сорт ӳстересшӗн. Ку тӗлӗшпе икӗ регионти аграри университечӗсем тӗрлӗ наука ӗҫӗ ирттерме тӗллев лартнӑ. Кун пирки регион пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа Ульяновск облаҫӗн кӗпернаторӗ Алексей Русских ӗҫлӗ тӗл пулура калаҫса татӑлчӗҫ. Чӑваш патшалӑх университечӗпе Чӗмпӗрти патшалӑх университечӗ, Мордовире наципе тӗпчев патшалӑх университечӗ пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ турӗҫ. Виҫӗ вӗренӳ заведенийӗ наука тӗпчевӗсем ирттерес енӗпе тимлӗ. Ют ҫӗршыв таварӗсене хамӑр ҫӗршывра туса кӑларма пулӑшма та пултарӗ. Тӗл пулура карбон полигонсем хута ярасси ҫинчен те калаҫрӗҫ. Ҫак ҫӗнӗлӗх тӗпчевсене туллин ирттерме май памалла. Кӳршӗллӗ регионсем малашне те ӗҫлӗ ҫул ҫӳревсем йӗркелӗҫ. Чӗмпӗр хулинчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Алексей Зотиков, Юрий Марков.